Israel akhirnya menerima balasan setimpal atas perbuatannya yang kerap menindas rakyat di negara Timur Tengah. Seperti peribahasa apa yang kamu lakukan, itu pula yang akan kembali kepadamu. Peribahasa ini sangat cocok menggambarkan bagaimana Israel kewalahan dengan serangan para musuh. Mereka bak singa yang lapar untuk menghancurkan kesombongan Zionis di muka bumi. Jika kalian sudah melihat cuplikan video tadi, Hizbullah melancarkan serangan dalam skala besar ke jantung kota Kiryat Shmona, Israel. Sirene perang kembali meraung-raung yang menandakan perang besar telah dimulai. Serangan Hizbullah mampu membuat sebagian bangunan hancur dan bikin warga panik seketika. Ada satu pertanyaan yang terlintas di pikiran, mampukah Israel menghadapi gejolak kemarahan dari para musuh mereka? Zionis hampir dipastikan tidak akan mendapat bantuan dan dukungan dari Uni Eropa yang sudah resmi menjatuhkan sanksi. Mampukah Israel bertahan di tengah kemarahan aliansi yang kini mulai ikut melemahkan Israel? Cetak Gol coba merangkum karma pedih Israel semua membalaskan dendam untuk hancurkan Zionis sebagai berikut. Kota Kiryat Shmona, Israel mencekam dihujani roket. Ketegangan di Timur Tengah kembali memanas dan memasuki titik yang paling mengkhawatirkan. Semua ini bermula dari sikap sang pembuat onar, siapa lagi kalau bukan Benjamin Netanyahu. Perdana Menteri Israel itu masih dengan ambisinya, yakni bisa menguasai sepertiga kawasan Timur Tengah. Setelah menjajah Palestina, target selanjutnya adalah menguasai kawasan Lebanon. Gak mengherankan militer Zionis kembali melancarkan serangan besar dalam beberapa hari terakhir. IDF memperluas daerah kekuasaannya hingga Sungai Litani dan mengepung kota Nabatiyeh. Seketika salah satu kota terbesar di Lebanon ini luluh lantak akibat serangan Zionis. Kami akan menampilkan beberapa footage yang memperlihatkan bagaimana mencekamnya di kota Nabatiyeh. Yang lebih miris, serangan besar yang dilancarkan Israel dilakukan saat gencatan senjata. Pemerintah Lebanon turut mengecam serangan udara skala besar yang dilakukan militer Zionis. Nawaf Salam mengatakan Israel secara sengaja menyerang Lebanon dengan tujuan membumi hanguskan. Dalam artian punya misi untuk mengusir dan melenyapkan penduduk asli Lebanon. Menurut Perdana Menteri Lebanon ini, tindakan ini bertentangan dengan norma dan hukum internasional. Apa yang dilakukan Israel bukan hanya pelanggaran terhadap hanya diperingatkan saja. Ibarat masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Zionis seolah Perdana Menteri Israel ini bahkan mengklaim kemenangan di tanah Kanaan. Netanyahu mengatakan telah membunuh 900 anggota Hizbullah dalam perang yang bergejolak. הלילה הלוחמים הגיבורים שלנו כבשו את מוצב הבופור. הם הניפו שם בגאווה את דגל מדינת ישראל ואת דגל חטיבת גולני. אני הנחיתי את צה"ל להרחיב את התמרון בלבנון. הכוחות שלנו חצו את הליטני, הם תפסו שטחים שולטים, הם כבשו את רכס הבופור. ועכשיו ההנחיה שלי היא להעמיק ולהרחיב את האחיזה שלנו במקומות שהיו בתפיסת חיזבאללה. Gak cuma itu, Netanyahu juga mengklaim telah merebut Kastil Beaufort berusia 900 tahun. Israel Katz selaku Menteri Pertahanan mengatakan kastil ini telah resmi menjadi milik Israel. Kastil Beaufort sendiri punya nilai simbolis yang kuat. Israel pernah menduduki kastil ini pada Perang Lebanon pertama pada tahun 1982. sebelum akhirnya mundur di tahun 2000. הלילה הלוחמים הגיבורים שלנו כבשו את מוצב הבופור. הם הניפו שם בגאווה את דגל מדינת ישראל ואת דגל חטיבת גולני. אני מזכיר לכם שלפני 44 שנים המקום הזה היה סמל לקרב גבורה הירואי של לוחמינו,
אבל גם היה סמל למחלוקת עמוקה בתוכנו. היום חזרנו לבופור אחרת. חזרנו מאוחדים, נחושים, חזקים מאי פעם. אני דיברתי עם הלוחמים בגבול הצפון ביום שישי, הם אמרו לי, ספר לעם ישראל מה אנחנו עושים פה. ראש הממשלה, הציבור לא יודע איזה הישגים יש לנו. ובכן, מתחילת מלחמת התקומה, אנחנו חיסלנו 8,000 מחבלי חיזבאללה. מאז שהגת הארי, 3,000. בחודש האחרון בלבד, 700. זה יותר מכל מה שחיסלנו במהלך מלחמת לבנון השנייה. אני הנחיתי את צה"ל להרחיב את התמרון בלבנון. הכוחות שלנו חצו את הליטני, הם תפסו שטחים שולטים, הם כבשו את רכס הבופור. ועכשיו ההנחיה שלי היא להעמיק ולהרחיב את האחיזה שלנו במקומות שהיו בתפיסת חיזבאללה. וכיבוש הבופור הוא שלב דרמטי, הוא שינוי דרמטי במדיניות שאנחנו מובילים. אנחנו שברנו את מחסום הפחד. אנחנו יוזמים, אנחנו פועלים בכל החזיתות. בסוריה, בעזה, בלבנון, הקמנו רצועות ביטחון מעבר לגבולותינו כדי להגן על יישובינו. ביום שישי שוחחתי עם המח"טים, הם מח"טים נועזים בתוך השטח, מובילים את החיילים הגיבורים, והם אמרו לי, ראש הממשלה, אנחנו מבצעים את המשימה. אנחנו מסתערים קדימה, וחיזבאללה נס על נפשו. ואני אמרתי להם, אני איתכם, עם ישראל כולו איתכם, זה ייקח עוד זמן, אבל אנחנו נחזיר את הביטחון לתושבי הצפון, בדיוק כפי שעשינו לתושבי הדרום. זה ייקח זמן, אבל אנחנו נשלים את המשימה. Melihat Israel yang semakin kuat, sangat sulit untuk Hizbullah bisa keluar dari tekanan. Kelompok militan asal Lebanon ini hanya punya dua pilihan, menyerah atau terus melawan. Hizbullah nampaknya lebih memilih jalur pertempuran melawan kebiadaban Israel. Para pejuang Lebanon baru saja melancarkan serangan besar yang menghantam jantung kota Kiryat Shmona. Hizbullah melancarkan serangan dengan menggunakan roket dan juga drone. Nampak jelas footage menampilkan ledakan yang menghantam sejumlah unit bangunan pada malam hari. Berita ini juga sudah dikonfirmasi langsung oleh media Israel seperti Haaretz. Media ini menuliskan headlines jika Hizbullah dekatnya ikut hancur. תפילה ממש טוב, קרוב מאוד לפלאפל אהרון, נזקים מסביב, אפשר לראות את ריחות הפיח ואבק שריפה, לא ניתן להעביר. Serangan ini pun mengakibatkan satu tentara Israel harus meregang nyawa. Dengan demikian, menurut data terbaru, sebanyak 25 tentara Zionis sudah menemui ajalnya dalam perang di Lebanon. Adapun tentara Israel yang gugur teridentifikasi sebagai Sersan Staf Michael Tukin berusia 21 tahun, gugur dalam pertempuran di Lebanon Selatan, kata militer Israel. Meski terlihat kecil, serangan Hizbullah sudah cukup bikin Netanyahu kewalahan. Perdana Menteri Israel ini sampai menggelar pertemuan keamanan darurat menyusul serangan roket ke wilayah utara Israel. Media Israel yakni Channel 13 melaporkan Netanyahu mengumpulkan seluruh menteri, termasuk Israel Katz dan Kepala Staf Angkatan Bersenjata Eyal Zamir. Menurut Netanyahu, serangan Hizbullah bisa sangat mengancam kawasan Israel. Pria kelahiran Tel Aviv ini terkejut dengan skala serangan yang dilancarkan Hizbullah dalam beberapa hari terakhir.
Netanyahu menduga Hezbollah telah mengubah taktiknya militernya untuk mengelabui Israel. Mereka mengkombinasikan serangan roket dan pesawat tanpa awak untuk menekan pertahanan Israel. Netanyahu bilang kalau ini merupakan situasi yang sangat kacau total. Jika tidak berbenah, kemenangan yang diraih oleh Israel dengan mudah kembali direbut oleh kelompok militer Hezbollah. Kemungkinan besar ini adalah akhir dari kedikdayaan Zionis di Lebanon. Sejumlah negara tetangga turut mengecam Israel yang telah merebut Kastil Beaufort. Mesir mendesak Israel untuk mundur dari Lebanon. Pemerintah Mesir memberikan ultimatum kepada Zionis untuk segera menarik pasukannya dari tanah Kanaan. Mereka menilai jika perebutan kastil telah melanggar kedaulatan Lebanon. Israel semakin terdesak, Uni Eropa memberikan sanksi. Seperti yang sudah-sudah, Israel sangat kebal jika hanya diberikan peringatan atau ultimatum. Ibarat sudah terpengaruh dengan bisikan iblis, Zionis harus diberi pelajaran setimpal. Dunia harus bersatu untuk mendesak Netanyahu menghentikan kekejiannya. Perserikatan Bangsa-Bangsa atau PBB sudah memasukkan Israel ke dalam daftar hitam pelaku kekerasan seksual. Seperti yang kita ketahui, gejolak peperangan tidak hanya dilakukan Zionis pada Lebanon saja. Jika kalian berpikir Palestina sudah terbebas dari cengkraman Zionis, kamu harus menyimak video ini. Setelah melakukan serangan besar pada perayaan Idul Adha, Netanyahu masih belum puas. Dia menginstruksikan untuk menguasai 70% wilayah Gaza. Menurut Netanyahu, Israel telah menguasai 50% wilayah jalur Gaza dan akan terus meluaskan ekspansinya. Arahan saya adalah bergerak ke 70%. Kami telah menekan mereka dari semua sisi. Kami akan menangani sisanya setelah itu, tegas Netanyahu. Meski telah dimasukkan PBB ke dalam daftar hitam, Tel Aviv justru tidak sadar diri. Dani Danon selaku Duta Besar Israel untuk PBB mengolok Sekjen Antonio Guterres sebagai penyebar kebohongan. Danon lantas menyerukan bahwa Israel tidak lagi terikat dengan PBB. Dia mengatakan bahwa Israel tidak membutuhkan PBB dan menyebut PBB lah yang membutuhkan Israel saat ini. Keputusan untuk memasukkan Israel ke daftar hitam dan menuduh kami menggunakan kekerasan seksual sebagai senjata perang adalah keputusan yang keterlaluan. Sekretaris Jenderal dan timnya harus menyebarkan kebohongan terhadap Israel. Menempatkan kami dan Hamas dalam daftar yang sama, itu tidak dapat diterima, tutur Danon. Sementara itu dari pihak PBB justru mengatakan yang sebaliknya, bahwa Israel masih beruntung karena baru dimasukkan ke dalam daftar hitam tersebut. Menurut Rim Al-Salem selaku pelapor khusus PBB, Israel seharusnya sudah dijebloskan sejak lama. Pencantuman ini seharusnya sudah dilakukan sejak lama dan pencantuman ini tidak bisa datang lebih cepat lagi, ujarnya. PBB bukan satu-satunya pihak yang turut mengecam kekejaman Zionis. Uni Eropa telah melihat Israel sebagai ancaman nyata yang bisa mengganggu stabilitas politik global. Aliansi Negara Benua Biru kemudian menjatuhkan sanksi terhadap Israel. Uni Eropa menghantam langsung jantung gerakan pemukiman Israel di tepi barat, membekukan aset sampai menutup pintu kawasan Eropa. Keputusan tersebut tercantum dalam dokumen resmi yang dipublikasikan melalui jurnal resmi Uni Eropa. Sejumlah negara Eropa kini mengharamkan warga Israel untuk masuk ke negaranya. Tindakan ini memberikan efek jera untuk Netanyahu. Dengan mengucilkan Israel, diharapkan negara-negara yang ditindas Zionis bisa segera terbebas dari serangan. Seperti halnya Irlandia yang menerbitkan rancangan undang-undang larangan perdagangan dengan pemukim Israel. Bahkan kabarnya Irlandia bakal menambah larangan tersebut dari yang semula hanya menyangkut barang menjadi barang dan jasa. Hal ini dikarenakan sikap sembrono Israel yang ingin terus memperluas penjajahan di wilayah tepi barat. Pernyataan tersebut dilontarkan oleh Menteri Luar Negeri Irlandia, Helen McEntee. Eskalasi kekerasan pemukim baru-baru ini di tepi barat yang diduduki menunjukkan bahwa pemerintah Israel tidak memiliki keinginan untuk solusi damai, tutur Helen.
Celana pendek pria untuk pria dan wanita kini turun harga dan sangat cocok dipakai olahraga. Cek linknya. Di tengah tekanan global yang terus menyerang Israel, negeri Zionis tentu sulit untuk tumbang. Sebab Amerika Serikat masih akan terus membackingi Israel, terutama dalam perang melawan Iran. Ibarat keluar kandang macan dan masuk kandang singa. Amerika nampaknya telah melakukan langkah yang fatal. Iran tak segan-segan memberikan peringatan keras terhadap Amerika Israel. Bersumber dari CNBC Indonesia. Republik Islam Iran mengancam akan menunjukkan kiamat besar untuk Amerika. Abbas Araghchi memperingatkan setiap tindakan pembalasan akan menampilkan kejutan yang jauh lebih besar. Menteri Luar Negeri Iran itu mengancam akan membuka barisan pertahanan baru. Negeri para mullah punya kemampuan menembus pertahanan musuh hingga mengenai sasaran secara tepat. Meskipun belum diketahui jenisnya, IRGC telah berhasil mengembangkan drone canggih dengan sistem AI atau kecerdasan buatan. Drone tersebut juga dilengkapi dengan kamera khusus yang dapat berkomunikasi secara langsung. Jika sudah diterbangkan, drone ini dapat menyesuaikan jalur penerbangan dan kecepatan untuk menghindari sistem pengacauan sinyal dan pertahanan udara milik musuh. Kemampuan ini membuat Iran dapat melakukan manuver ketika berhadapan dengan sistem pertahanan Israel. Dilansir dari CNBC Indonesia, Iran juga diketahui sudah meningkatkan kemampuan rudalnya. Iran sudah mulai meningkatkan kemampuan rudal yang memiliki kecepatan supersonik. Kecepatan ini tidak hanya akan berhasil membuat Iran mencapai target, melainkan juga menghindari cegatan peluru kendali musuh. Drone canggih dan rudal supersonik ini nampaknya bukan sesuatu yang sudah diprediksi oleh Amerika dan Israel. Pasalnya, Amerika sempat terkejut ketika drone pengintai milik mereka telah dijatuhkan oleh pesawat nirawak MQ-9 Reaper di daerah Pulau Qasem, Selat Hormuz. وقتی آرش‌های پدافند کمان بکشند، پهپاد گران قیمت آمریکا این گونه مانند ضایعاتی بار قایق می شود. آن هم در تنگه هرمز. مخزن سوختن؟ این بقایایی که می‌بینید لاشه پهپاد آمریکایی است توسط سامانه پدافند هوافضای سپاه مورد اصابت قرار گرفت. برای حفاظت هوشمند از آبهای خلیج فارس، آسمانش نیز باید در رصد باشد که هست. البته با سامانه‌های جدید پدافندی. این نتیجه همان است که سپاه میگوید رصد مداوم و همیشگی تنگه هرمز. همزمان و همسو با پدافند سپاه، پدافند ارتش هم در مکان‌های محرمانه سامانه‌های محرمانه را به کار گرفته است. این هم نتیجه آزمایش موفق آن. جایی در بیابان‌های اطراف شهر بندر عباس. آثار حجم آتشی که بر روی این پهپاده به کار گرفته شده و اونا فکر میکردن که سامانه‌های ما توان مقابله با این پهپاده رو ندارن، از این پهپاده استفاده کردن، ولی ما سامانه‌هایی داریم که منتظر بودیم همچین پهپاده بیان و دقیق قرار گرفته است. شماره سریالی که ملاحظه می‌فرمایید ثابت میکنه که این پهپاده مربوط به کشور آمریکای صهیونی هستش که علیه کشور عزیزمون به کار گرفته شده. این قسمت مسیر دسترسی کاربر صهیونی را به بخش‌های الکترونیکی این پهپاد پیشرفته فراهم می‌کرده که البته حالا با آتش سامانه پدافند ارتش جمهوری اسلامی ایران تکه تکه شد. آرش‌های کمانگیر ایران هم در پدافند سپاه و هم در پدافند ارتش درباره سامانه‌های جدید پدافندی اطلاعاتی نمی‌دهند و می‌گویند این سامانه‌ها محرمانه است. Iran tidak hanya memberikan ancaman terbuka pada Israel, melainkan pada sekutunya Amerika Serikat. Pada Kamis lalu, Korps Garda Revolusi Iran atau IRGC sempat meluncurkan serangan balasan dengan target utama Pangkalan Udara Amerika Serikat.
Serangan ini merupakan aksi balasan terhadap Amerika yang menyerang wilayah vital di dekat Bandara Abbas, Iran Selatan. Tindakan ceroboh Amerika ini mengancam gencatan senjata rapuh yang sempat berjalan di Timur Tengah. Iran menggunakan kombinasi drone atau pesawat nirawak dan rudal untuk menargetkan pangkalan udara Amerika. Serangan yang ditunjukkan ke pangkalan militer Amerika ini menyasar pasukan AS yang sedang berjaga. Kedua negara penjajah ini juga harus waspada dengan kekuatan Republik Islam Iran. Korps Garda Revolusi telah meluncurkan kapal serang cepat yang diberi nama 27 Rajab. Peluncuran kapal ini bertepatan dengan upacara militer di lapangan Enkelab. Menurut kantor berita resmi Iran yakni Fars, kapal ini diklaim punya teknologi super canggih. Kapal ini bisa mencapai kecepatan hingga 100 knot atau 185 km per jam. Selain itu, kapal 27 Rajab juga dilengkapi dengan peluncuran rudal jelajah jarak jauh. Mereka menggambarkan peluncuran kapal ini sebagai simbol baru kemampuan militer maritim Iran. Militer Iran mengatakan kesepakatan tersebut belum final dan masih akan terus dikebut pekerjaannya. Beberapa pejabat membeberkan beberapa poin yang masih menjadi kendala. Pertama adalah aset yang sampai saat ini masih dibekukan. Iran menginginkan asetnya yang dibekukan dikembalikan segera setelah pengumuman kesepakatan. Namun Amerika masih bersikeras prosesnya harus bertahap dan berdasarkan kinerja. Kedua adalah dana pembangunan yang masih belum dikabulkan sebesar 300 miliar dolar. Terakhir adalah Iran yang masih menjalani sanksi dan belum dicabut oleh Amerika. Tampilanmu makin kece kalau beli sepatu sneakers dari Keeping. Sekarang turun harga, buruan cek linknya. Itulah ulasan karma pedih Israel. Semua bersatu hancurkan kesombongan Zionis. Bagaimanakah pendapatmu? Apakah dengan tekanan dari seluruh dunia, Israel bisa menghentikan kekejiannya di Timur Tengah? Coba tulis pendapatmu di kolom komentar di bawah ini.